Halo, selamat datang di channel YouTube saya. Udah lama ya saya nggak bikin video. Nah, kali ini saya mau bikin video gimana caranya buat terapi anak dengan menggunakan baby safe untuk pemanas dan penghangat makanan ya, juga buat steril botol. Nah, saya gunakan ini mulai dari anak saya 3 bulan, waktu dia sakit 3 bulan, 6 bulan, dan sekarang 1 tahun. eh, Penggunaannya mudah banget buat teman-teman yang nggak punya alat nebulizer atau terapi uap ataupun alat terapi uap yang saat ini sedang hype. Nah, bisa juga menggunakan cara ini dan ini sangat efektif banget buat aku, apalagi buat anak yang belum bisa konsumsi obat. Anak di bawah 6 bulan itu lumayan uh, berpengaruh juga sih. Nah, di sini aku udah siapin air. Tinggal kita masukin air aja secukupnya. Oke, udah dimasukin air. Kemudian dikasih sama minyak telon. Minyak telon ini bisa juga diganti sama minyak kayu putih atau minyak telon merek lainnya. Atau kalau yang di rumah punya oil buat terapi bisa dipakein itu. Oke, udah selesai. Nuanginnya nggak mesti banyak banget, sekitar 2 atau 3 sendok makan. Nah, kemudian tinggal kita putar nanti kita colokin di listrik, kemudian kita putar di 70. Nah, nanti uapnya bakal keluar dan ini diletakkan di dekat baby kita. Tidur bisa saat tidur juga. Tapi kalau di saat tidur bisa harus dilihat juga, nanti takutnya airnya kering kemudian dia mengerak di bawahnya. Oke, aku bakal siapin ini di kamar. Nanti kita lihat gimana dia saat dia udah panas. Oke, di sini bisa dilihat dia udah agak beruap ya, nih dari jauh. Mungkin asapnya nggak kelihatan. Nah, aku pasangnya di mode 100% dulu. Setelah dia udah uap kayak gini, kita pindahin aja ke 70. Berarti dia hanya menghangatkan. Sekian tips dari saya. Bisa teman-teman coba. Ini juga bisa buat mengurangin nyamuk yang ada di dalam kamar, biar anaknya nggak nyamukan. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya.